Kev hlub nyob deb zoo tsis cuag tus nyob ze. Txawm kuv yuav hlub koj npaum cas los kuv yeej swb tus nrog koom zej nkauj koom zos. Vim kuv yog tus nyob deb koj thiaj li tso kuv tseg mus hlub luag lawm os. Koj twb tso lawm ces ua siab txhob tig ntsia kev hlub dhau los, tsis txhob nco txhob muab los xav, vim txhua yam koj twb tso tau, ces cia xaus mus li nawb mog. Vim tias koj twb yeej txaus siab muab tso cia es xaiv nws lawm. Zoo siab kawg uas koj xaiv nws, vim koj wb zoo li npau suav yuav tsis muaj tiag zoo li neb. Vim kev deb koj thiaj tso cia, kuv nkag siab koj kawg li mas, txhua txhua yam uas koj ua ntawd. Nws yog lawm tsis yuam kev li os, thiab nws yog tus koj hlub tshaj, koj thiaj kam mus nrog nws nyob, thiab nws no pab koj txhua yam, es txhob xav txog kuv lawm mog. Thiab kuv no yeej ntseeg tau tias txij thaum kiag koj paub nws ces koj tso tseg tsis xav txog kuv, koj thiaj mus xaiv nws lawm na. Tsis ua cas kuv nkag siab os, kav tsij coj ua lub siab ncaj ua txhua yam rau nws nawb los, es txhob kov thiab txhob sau ntawv rau kuv lawm tsam nws paub ces nws ua phem tsis xav hlub koj, ces kuv ho yuav mob mob siab nrog koj thiab os tus neeg zoo. Kuv tsuas foom thiab kuv tsuas thov kom neb no sib sib hlub nawb. Zoo siab kawg tau paub koj, txawm sib tso los txhob sib ntxub. Tab kuv khuv xim lub sij hawm los sau ntawv ua hnub ua hmo uas kuv nco thiab kuv hlub koj, es yuav tso zoo li no xwb. Kuv mob hlwb tiag tiag li os, xyov yuav nco mus txog hnub twg, vim koj wb nyob deb deb es thiaj tso tseg li no xwb os. Txawm li los txhob tu siab mog, ntshe nws yog wb txoj hmoo lawm. Tus sau Pheej Xyooj, ua tsaug ntau na koj txoj paj huam. Kuv tsuas muab hais los xaus li no xwb, txawm hais tau zoo li cas los lam mloog ua kev lom zem na, txawm tias koj hnov los thov zam txim ntau thiab os. Txawm hais tau tsis zoo tsis raws koj siab xav los kuv thov txim thiab na. Wb txoj kev deb mob mob siab ua tsis tau li cas, vim txhua yam nws twb plhav tag mus. Kuv hlub koj los kuv nres tsis tau koj, vim tias wb tseem tshuav ntau yam.